Tak semua tempat bersejarah menyimpan keindahan. Ada kalanya tempat tersebut menyimpan sesuatu yang tak terlihat tapi terasa. Urban Legend, semua tempat punya cerita. Urban Radio. 106,3 FM Urban Visual, yang tentunya malam Jumat ini anak Urban kembali lagi di malam Jumat yang begitu luar biasa, karena saya Roni bakal menemani kalian di malam Jumat yang begitu menyeramkan. Tetapi anak Urban, di Urban Legend malam ini bakal ada sesuatu cerita yang kalian bakal didengarkan begitu luar biasa, karena ini terjadi di sebuah kampus di kota Bandung yang notabene kampus lumayan terkenal. Tetapi anak Urban, buat kamu yang mau mendengarkan ataupun melihat sosok narasumber, bukan sosok hantu, sabar anak Urban ya. Sosok narasumbernya kalian boleh akses di www.106,3 urbanradiobandung.com, ataupun kalian bisa langsung stay tune di 106,3 FM. Jadi anak Urban, malam Jumat ini Roni bakal menemani kalian, karena tentunya ini sebuah cerita yang bisa cukup menyeramkan anak Urban, yang notabene ini adalah salah satu bangunan Belanda yang kita tahu bahwasanya banyak sekali sejarah di bangunan tersebut, dan kampus ini menciptakan para mahasiswa-mahasiswi yang begitu banyak sekali pintar, terus banyak sekali bisa membantu di negeri ini. Salah satu kampusnya tepatnya ada di Jalan Taman Sari. Jadi ini sebuah cerita yang dialami oleh sebuah karyawan humas di salah satu kampus tersebut, karena dia mengalaminya sendiri, yang notabene dia ini adalah pekerja yang tidak pernah mengenal waktu. Jadi kalau sampai malam dia masih standby untuk kerjanya, karena dia berbagai kerjaan perhumasan di kampus tersebut. Nah, jadi banyak sekali ceritanya. Dan sekarang Roni sudah ditemani oleh salah satu, bisa disebut sahabat, teman lama di sebuah media di kota Bandung, tapi dia beralih sekarang di kampus tersebut, dan dia anak Urban memberikan ceritanya kepada kami, ke tim Urban Radio, bahwa dia mengalami hal tersebut padahal dia baru kerja beberapa bulan saja. Oke, langsung saja, inilah Ceputri. Jangan Ceputri lah, nggak enak ya. Teh Putri aja ya. Ya. Teh Putri, kalau Roni manggilnya Putri sih, gitu anak Urban. Jadi Putri ini katanya mengalami hal-hal yang begitu ganjil ya. Betul Teh Putri? Hal-hal yang mungkin kadang hanya bisa kita rasakan. Apa tuh? Bucin kali Rasa-rasa yang pernah ada. Ada. Nah, Teh Putri ini bakal bercerita bahwasanya kalau Roni membaca singkat ceritanya dari tim skrip, bahwa di kantor Teh Putri ini mengalami ya, di waktu kerja katanya ada suara-suara yang tidak mengenakan lah. Ya, ada sedikit-sedikit gangguan, ada yang mau kenalan kali kenalan ya. Maksudnya itu teh. Karena kan lagi pencarian juga kan. Gitu. Nah, Teh Putri, jadi
udah berapa lama nih kerja di kampus itu? Sebenarnya kalau untuk sekarang berarti mau masuk, udah masuk ya, udah 2 tahun jalang 3 tahun. Nah, yang waktu itu aku alami itu kira-kira pas baru-baru masuk di saya bekerja di kampus tersebut. Oke. Makanya tadi sempat disinggung kayaknya mau kenalan ya itu teh. Jadi kalau ke anak baru tuh katakanlah agak jahil gitu. Iya, agak jahil. Tapi anak korban nih, perlu anak korban ketahui fun fact-nya adalah Teh Putri ini suka banget sama bangunan-bangunan Belanda dari dulu. Jadi dia tergabung di komunitas apa sih? Sebenarnya bukan komunitas ya, ya komunitas mungkin ya, kayak semacam aktivitas walking tour untuk orang-orang yang emang suka sejarah, suka tentang cerita-cerita masa lalu. Tapi kita tuh kayak ngider di beberapa rute di Bandung yang emang ada cerita sejarahnya. Okay. Kalau misalnya tiap weekend, kalau kebetulan lagi kosong, lagi nggak ada kerjaan dan lagi pengen bergerak aktivitas, nah ikutan tuh si walking tour itu. Boleh ikutan? Boleh dong, ayo kapan-kapan kita. Semuanya boleh di sini. Boleh. Aman ya? Aman. Oke. Jadi waktu pertama kali Teh Putri mendapatkan gangguan itu pas udah berapa hari tuh kerja di situ? Bulan ya, kalau boleh lebih tepatnya ya, Mang Roni. Sekitar 2 atau 3 bulan. 2 atau 3 bulan habis masuk di kampus itu kerja di sana 2 atau 3 bulan kayak ada sedikit gangguan ya kita bilang. Tapi saya juga nggak bilang itu gangguan karena bukan yang sampai ditampakin atau kayak gimana, tapi cukup aduh ini kok agak-agak nggak enak gitu sih. Tapi yang paling menurut Teh Putri, gila gue baru kerja sekian bulan aja udah gangguannya se-ekstrim ini. Nah itu yang pertama boleh diceritain singkatnya aja. Oke, jadi singkatnya tuh kebetulan aku kerja di weekend. Saat itu tuh weekend, ada liputan yang seharian, nggak seharian, ya seharian lah ya dari pagi, lalu baru beres itu jelang maghrib. Nah, kalau habis liputan kan biasanya karena aku juga merangkap fotografer ya, fotografer liputan ya, tukang konsumsi ngabisin konsumsi maksudnya. Jadi beres liputan itu nggak langsung balik, biasa kayak kita beres-beres dulu gitu loh, beres-beres kamera terus apa segala macam. Pas lagi beres-beres itulah terjadi sebuah yang oh ternyata aku kena juga nih diajak kenalan yang apa tuh? Ada kayak semacam suara gitu. Gimana? Kayak ada suara batuk-batuk. Batuk Pak Haji. Oke, terus? Padahal dalam situasi itu kondisinya semua orang yang ada di ruangan kebetulan udah pada pulang, tinggal aku sendiri tuh Mang Roni yang lagi beres-beres. Dan memang si lokasi ruangan yang tempat aku beres-beres kamera itu ada di pojok, ada di ruangan paling pojok yang memang ketutupan pohon-pohon. Jadi jelang maghrib tuh udah gelap banget lah. Pasti. Udah gelap banget. Di kampus itu mah gitu. Oke. Begitu sih. Teh Putri tahan dulu. Jadi anak urban, untuk kamu yang penasaran dengan ceritanya Teh Putri, kalian boleh akses di www.urban1063fm. Itu kalian bisa tahu cerita atau visualnya nih Teh Putri itu sosoknya seperti apa. Jadi buat kamu anak urban boleh langsung akses saja, karena sebentar lagi Teh Putri bakal bercerita apa yang terjadi di kampus atau di tempat kerjanya. Oke anak urban, langsung aja awal kisah dari Teh Putri di Urban Legend. Oke, jadi tadi udah dikenalin ya sama Mang Roni yang juga teman dekat aku. Saat ini aku bekerja menjadi staf humas di salah satu perguruan tinggi di Bandung, letaknya di Taman Sari. Nah, di tempat kerja aku itu emang dia ada bangunan, kalau dari depannya tuh memang kelihatan dia fasad-fasad, dan emang beberapa bagian di sana juga emang udah bangunan lama ya kalau misalnya kita main ke sana tuh. Jadi waktu pas awal baru kerja di sana sekitar beberapa bulan yang tadi singkatnya udah diceritain kan.
kondisinya aku itu baru beres liputan. Baru beres liputan tuh dari pagi sampai sore. Liputan, terus udah nih beres. Oke, kita ke kantor, balik ke kantor. Beres-beres kamera. Terus biasa kan kalau misalnya fotografer tuh kayak abis beres tuh kita upload foto, filing kayak gitu. Masukin Google Drive. Iya, masukin Google Drive apa segala macem. Terus beres-beres kayak si lensanya taruh di mana, si telenya simpen di mana. Itu tuh ada kayak satu ruangan khusus yang kita sebut ruangan multimedia namanya. Nah, jadi kalau boleh digambarin itu dulu ruangan kerja aku ada di disambungkan oleh connecting door. Jadi ada 3 ruangan yang disambungkan oleh connecting door. Jadi ini ruangan pertama, ruangan aku, terus ruangan tengah, baru yang terakhir itu adalah yang ruangan multimedia tadi, yang tempat aku beres-beres kamera. Jadi aku awalnya tuh ngetik di ruangan aku, yang di ruangan pertama, ngetik udah beres. Lalu mindahin atau beres-beresin si kamera tuh ke yang di ruangan terakhir. Nah, pas lagi beres-beres, kondisinya saat itu emang udah sepi banget ya, Mang Roni. Udah seingat aku kayaknya nggak ada orang deh. Bahkan karena hari itu weekend, kayak OB juga nggak ada. Seingat aku nggak ada nggak ada OB. Jadi totally aku sendirian. Itu tuh sekitar jelang maghrib lah, jam setengah 6, jam setengah 6 mau ke jam 6 gitu. Jadi kalau orang Sunda teh bilangnya apa sih? Sareupna, sandekala ya, waktu jelang maghrib. Teh waktunya peralihan. Wow. Terus pas lagi beres-beres kayak gitu, kan tadi ada 3 ruangan ya yang disatuin oleh connecting door. Ruangan pertama, ruangan kedua, dan tadi ruangan multimedia. Di ruangan kedua itu tiba-tiba aku teh ngedenger ada kayak suara orang batuk. Itu cukup keras. Tapi gak ada siapa-siapa. Gak ada siapa-siapa. Suaranya tuh kayak suara laki-laki dewasa, yang tau gak sih kayak suara bapak-bapak batuk, suaranya berat. Tapi gak ada siapa-siapa gitu. Kalaupun memang misalnya ada orang security atau apa, kan pasti kedengeran tuh suara pintu ceklek atau apa. Ini tuh gak ada. Jadi kayak cuma suara orang batuk, sangat-sangat kenceng gitu suaranya. Posisinya aku lagi beres-beres, langsung kayak nengok dong, kayak ada apa nih gitu. Takut, jujur dong, takut ya. Cuma akhirnya kayak berusaha buat tenang, positif dulu. Oh ya udahlah gitu. Beres-beres lagi, ada lagi suara batuk. Sama kayak tadi, suaranya tuh suara laki-laki dewasa, berat. Oke, udah akhirnya si kamera, tools dan lain-lain tuh udah dibalikin lagi ke dalam lemari. Kan otomatis kalau mau balik lagi ke ruangan aku harus ngelewatin dulu si ruangan yang kedua itu dong. Jadi kayak aduh gimana nih gitu. Ya udah deh. Habis dari situ aku lewat ke ruangan kedua, akhirnya kayak punten kayak punten, saya di sini hanya kerja gitu, nggak mau niat macam-macam atau apa. Segitunya tuh. Iya kayak miring ngelangkung ya gitu. Punten nih gitu, saya mah nggak ada niat apa-apa, niat kerja. Punten udah aja. Udah kayak gitu, udah beres-beres, ya udah pulang terus berapa hari kemudian baru cerita-cerita lah ya sama senior-senior yang kebetulan udah lama di sana. Terus ya senior-senior sih hanya bilang kayak oh iya itu mau kenalan. Memang ya karena tadi yang kayak karyawan baru. Iya, karyawan baru gitu ya. Aya nu ngaharuyan. Gitu. Itu anak urban segmen pertama luar biasa. Saya sampai tangan saya gini karena ini cukup merinding sekali, karena tadi ngebayangin seorang perempuan di weekend, terus bangunannya bangunan Belanda, berbagai koridor, terus tiba-tiba baru aja kerja berapa hari itu Kang Teput? Berapa bulan lah ya? Sekitar 2 atau 3 bulan deh. Ya, itu tiba-tiba ada suara batuk. Ya mungkin pemikirannya positifnya ya kenalan saja lah itu ya anak urban. Itu baru sekilas ceritanya Teh Putri. Nanti bakal ada lagi cerita-cerita yang begitu seram dari Teh Putri yang dialami di salah satu kampus di Kota Bandung, tepatnya di daerah Taman Sari, anak urban ya. Nanti kita kembali lagi, dan buat kamu yang punya cerita
yang ingin diangkat di Urban Legend, kamu tinggal isi kolom di sini atau boleh datanya ada di sini, ataupun kamu bisa DM ke Urban Radio atau bisa melalui WhatsApp di Urban Radio. Jadi itu ada Urban, nanti kita kembali lagi di segmen kedua masih di Urban Legend, semua tempat punya cerita. Urban Legend, semua tempat punya cerita. Urban Radio. 106,3 FM Urban Radio Visual. Kembali lagi anak Urban di segmen kedua ini. Roni masih ditemani oleh Teh Putri yang tadi bercerita sedikit sekilas saja tentang di kampus tersebut. Ternyata banyak cerita. Jadi kalau misalkan Roni pribadi kalau lewat kampus tersebut sih emang sedikit ini ya, dengan pohon-pohon yang begitu tinggi, besar gitu ya anak Urban. Tapi ternyata di sana itu ada mitos. Mitosnya itu adalah salah satu di gedung pusat antar universitas itu adalah salah satunya ada makhluk yang sering loncat-loncat katanya. Itu nggak tahu apa ya anak Urban. Itu mitos pertama. Terus yang keduanya ada di dekat kolam mesin. Dan katanya di sini waktu tahun 90-an ada kecelakaan mobil dan masuk ke dalam kolam mesin tersebut. Yang ketiga itu ada di studio seni, rumornya ada noni Belanda. Itu mitos-mitosnya anak Urban yang ada di kampus di Kota Bandung yang letaknya di daerah Taman Sari. Dan masih bersama Teh Putri yang bakal melanjutkan kehidupan lah, bukan ya, melanjutkan ceritanya anak Urban tentang apa yang terjadi sama beliau di kampus tersebut. Gimana Teh Putri? Cerita lanjutan, mungkin tadi ada yang batuk, dan berikutnya mungkin ada yang demam ya, panas dingin atau semua penyakit gitu. Enggak ya? Masuk angin kayaknya ya, Masuk angin agak-agak ya. terap-terap sendawa gitu. Kalau untuk yang aku alamin sih secara langsung hanya yang tadi aja. Yang tadi itu. Semoga nggak ada lagi ya, kan udah kenalannya. Belum, Jangan masih dong. panjang. Udah kenalan apa ta'aruf? Iya. Bener. Cuma karena akhirnya kan ngobrol sama senior dan teman-teman yang emang udah lama gitu bekerja di sana, ya ada pengalaman-pengalaman lainnya gitu yang emang katakanlah digangguin juga, diajak kenalan juga. Yeah. Kayak ada teman aku nih, sebut aja si A gitu ya. Si A itu juga sama dia kondisinya tuh lagi kerja lembur sampai sekitar jam 8 malam gitu, 8 atau 9 malam. Lagi lembur, ngetik, terus tiba-tiba ada suara ham, diamin gitu. Mungkin disuruh pulang kali ya karena udah kemalaman. Udah malam woi, kerja mulu. Pulang gitu. Gaji cuma segitu. Gaji cuma segitu, nggak naik-naik. Iya, Masa mau kerja terus gitu. Gak ada lemburan lagi. Gitu. Terus ya kalau dari senior-senior yang lain karena di sana kan gedungnya udah gedung tua, terus ada kayak apa ya, ada patung lah atau apa gitu. Jadi ada memang beberapa ruangan yang mungkin kalau malam kayak auranya kurang apa ya, kayak agak beda gitu loh. Ya karena kalau aku pribadi sih kalau lewat situ emang agak sedikit ini ya, karena kan jujur ya, maksudnya sebelum ada di Urban Radio kan adalah pernah kerja di sekitaran jalan situ kan. Terus kan emang mitosnya yang tadi Roni sebutkan, terus emang menjadi salah satu portal juga kan, katanya di situ mitos. Terus karena emang di jalan situ tuh daerah sana kalau malam tuh gelap banget kan, Roni, penerangan tuh minim, banyak pohon-pohon rimbun apa segala macam. Pohonnya gede-gede lagi. Iya, pohonnya gede-gede. Jadi ya gak heran kali ya kalau misalnya emang banyak kejadian-kejadian seperti itu. Oh, ada satu lagi, ini juga diceritain sama teman soal toilet. Jadi di toilet, di salah satu toilet cewek tuh ada, dia mendengar ada suara. Jadi dia lagi dalam toilet nih, si teman aku ini, sebutlah si
si B gitu ya, si B lagi dalam toilet, terus di sebelahnya kan ada toilet lagi. Nah, dia itu ngedenger kayak ada orang masuk toilet gitu. Suara pintu yang Suara pintu kayak yang ya gitu kan. Terus gak berapa lama jadi kayak mendengar ada aktivitas di toilet segala macam. Terus akhirnya si temen aku nih udahan ngebuka, pas dia ngeliat toilet sebelah ternyata kosong gitu. Padahal tuh denger banget ada Denger orang banget masuk ya. ada orang masuk, terus ada apa, suara air ngocor. Iya. Tapi pas dibuka ternyata toilet sebelahnya tuh kosong. Pintunya apa, lampunya tuh gelap gitu. Kan kalau memang ada orang di dalamnya, pasti kalau misalnya dia udah beres pakai toilet lalu keluar tuh kan ada suara pintu atau apa gitu. Ini tuh nggak ada gitu. Itu juga sekitar malam, tapi nggak malam-malam banget sih ya, malam-malam jam 8, jam 9 kayak gitu. Itu kejadian kedua. Tapi Teh Putri kan sering ya, maksud tuh suka dengan bangunan-bangunan khas Belanda ya. Tapi tahu nggak sih bahwa bangunan Belanda yang di tempat kerja Teh Putri ini sejarahnya seperti apa? Kalau jadi kan aku juga suka ikutan yang komunitas jalan-jalan itu ya, komunitas walking tour yang bersejarah itu. Kalau denger waktu itu aku ikutan tour dan emang rutenya di daerah dekat kantor aku, tempat kerja aku ini emang udah ada dari zaman dulu, dari zaman sekitar zaman Belanda atau baru istilahnya dioperasikan sebagai sebuah lembaga tuh kayak dari tahun 50-an gitu loh. Jadi wah udah berapa generasi ya Bang Roni ya itu ya. Iya. Udah lama banget. Nah, untuk yang si kampus utamanya juga itu sudah ada dari tahun 20-an Ya, betul, tahun 1920 gitu. Jadi Indonesia aja belum merdeka dia udah ada. Udah ada, bener. Ya udah ada kayak gitu sih. Termasuk kalau yang di daerah sana, kan kebetulan aku juga kuliahnya di salah satu kampus yang ada di Taman Sari juga. Nah, kampus aku juga itu tuh ada beberapa urban legend-nya. Dulu tuh sering yang paling sering populer terdengar adalah katanya nih ada penampakan noni Belanda kayak gitu. Ya, banyak gosip-gosipnya lah gitu. Yeah. Dan akhirnya terverified setelah aku ikutan yang komunitas itu, rupanya si kampus aku pun dulunya adalah Kerkhof. Kerkhof tuh makam Belanda. Oh, makam Belanda. Kayak gitu. Tapi si Taman Sari kan akhirnya tuh dijadikan pemukiman ya. Dijadikan pemukiman. Si Kerkhofnya tuh atau si makamnya tuh dipindahinnya kalau nggak salah ada yang ke Pandu ya, yang makam Belanda, ada yang ke Pandu kayak gitu. Akhirnya ya dijadikan wilayah perumahan sama kawasan pendidikan kan sekarang. Nah kan ini mah katanya Teh Putri ini bisa merasakan hal-hal yang ganjil. Nah ini waktu ngampus kuburan ya kalau bahasa kitanya hari ini. Sering gak sih ngalamin itu? Kalau waktu di kampus pas kuliah, diinget-inget dulu ya. Boleh. Kayaknya sih nggak ada ya, belum. Karena waktu pas di kampus itu aktivitinya kebetulan nggak ada yang sampai malam, paling maghrib. Cuma ya udah ada berseliweran kabar bahwa jangan sampai malam-malam ya, soalnya ada penampakan si noni itu, kayak gitu. Sebenarnya lebih ke bukan takut katakanlah ada makhluknya atau apa ya. Hanya kalau misalnya emang pulang terlalu malam dari si wilayah tempat aku ngampus dan tempat aku kerja tuh ya rawan aja gelap. Betul, apalagi dulu itu belum ada ojol gitu. Jadi kayak agak hariwang aja sih. Berarti kuliah dari zaman Belanda gitu maksudnya? Wah, aku noni dong kalau gitu. Nah, kita kembali lagi ke tempat kerjanya Teh Putri. Jadi karena Teh Putri suka banget sama bangunan Belanda nih anak urban. Apa sih yang pertama kali terbesit pas sebelum kejadian ya? Pas lihat bangunannya seperti ini ya, terus ada nggak sih baru pertama aja udah ada hawa-hawa yang wah kayaknya nih di sini bakal ada sesuatu gitu? Kalau ngelihat secara general sih enggak ya. Tapi
yang ngerasain itu ketika misalnya ya lembur sampai malam, ada kerjaan sampai malam yang pokoknya tuh dari Isa ke atas tuh masih di kantor gitu, karena kan satu sepi, kedua ya karena ya emang bangunannya masih bangunan zaman dulu, zaman Belanda, kayak ya kalau misalnya emang mau sampai malam-malam di situ, yang penting kita kayak apa ya, ini gak sih Mang Roni, jaga attitude Ya, gitu ya, jangan sompral, Menghargain lah ya iya dari menghargai situ. lah, saling lah sama-sama. Kayak Karena gitu. kan kalau kita lihat dari pertama masuk kampus aja kan udah pohon-pohon yang besar gitu ya. Itu kan lumayan buat, kalau menurut aku yang notabene disebut penakut ya, penakut nih. Lumayan juga tuh seramnya, apalagi dengan Teh Putri mengalami hal seperti itu gitu. Nah, ada nggak sih cerita dari teman-teman senior di situ ya, yang tadi ya selain yang di itu, ada nggak sih yang pas Teh Putih bercerita lagi curhat-curhat nih, ngobrol-ngobrol, gibah-gibahin mereka tuh, tiba-tiba iya nih Teh aku juga waktu ini gitu. Oh paling ada juga dari senior, sama sih kejadiannya tuh di ruangan yang tadi aku beres-beres kamera itu, di ruangan multimedia, kayak ada suara barang-barang jatuh padahal lagi sepi juga di situ Tapi tuh. barangnya masih ada di Iya, situ. barangnya gak ada orang. Hmm. Kayak gitu. Tapi kalau urban legend yang emang di kampusnya tuh ada banyak. Salah satunya yang sering aku dengar adalah ada satu gedung di kampus yang katanya dulu itu ada yang bunuh diri di situ, suicide di situ. Entah terjun entah kayak gimana, jadi si bangunan tuh sampai sekarang kalau nggak salah sudah direnov ya, direnov, tampilannya kayaknya udah lebih baru gitu, lebih enak. Cuma ada beberapa spot yang bahkan kalau misalnya aku datang liputan event itu kayak pagi atau siang hari, tetap kayak kok ini ya gak enak hawanya gitu, sepi. Sepi. Kalau diilustrasikan mungkin kayak ini nih, kalau Mang Roni tahu kayak apartemen penghuni Rumah susun. pengabdi ya, rumah susun Pengabdi pengabdi setan setan. kayak gitu. Dulu itu sebelum direnov tuh suasananya kayak gitu, kayak apa, gelap-gelap suram gimana. Tapi sekarang sebenarnya udah better sih, udah bangunan baru gitu. Bangunan baru ya. Terus kalau yang di kampus juga, ini juga salah satu urban legend yang terkenal adalah di kayaknya ini mahasiswa tahun berapa ya, entah tahun 70 atau 80 gitu. Ya dari mulut ke mulut, si sekumpulan mahasiswa ini tuh lagi kerja kelompok sampai malam juga gitu. Terus tiba-tiba tuh ngedenger suara tok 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 baso, tukang baso Masuk kampus. baso. Dia tuh kayak ada tukang baso mau nyegat lah. Sampai somehow dia tuh sadar bahwa loh kan kami ada di lantai 2, kok ada tukang baso? Tukang bakso di lantai 2. Iya, makanya gimana, apakah dia tukang baso punya sayap? Tukang baso pakai helikopter, nggak tahu ya gitu. Wow. Luar binasa ini anak urban. Ternyata emang ya kampus itu ya, maksudnya ya jujur emang jalan situ emang banyak sekali kan urban legend ya. Iya. Dari apalagi jalan sekitaran Taman Sari yang banyak lah sejarah-sejarah di daerah situ, yang sering ada apa, yang anak kecil bawa boneka lah, yang kayak gitu-gitu. Terus katanya di salah satu channel YouTube itu tuh adalah salah satu buat penyimpanan makhluk-makhluk yang nakal katanya di situ. Tapi saya mengalami sendiri waktu kerja di sebuah radio di Dago, itu emang sama bangunannya Belanda Teh Putri. Itu emang cara kenalannya itu emang ekstrim. Agak-agak ini ya, tepi jurang gitu. Iya, tepi gayanya jurang kayak. itu kalau misalnya kita sebagai orang roasting itu pasti tepi jurang tuh. Dari aku, kalau bahasa Sundanya aku nggak bisa ngicep dari jam 12 malam sampai jam 5 subuh. Jadi mata aku tuh langsung bentawe tuh loh gitu. Nah terus ada lagi di jalan itu sering terjadi sebuah kecelakaan. Ya. Tapi katanya pas ada kecelakaan itu aku tanya, Kang, itu jalan tuh belok. Tuh dari Malempeng jalan macam, jalannya lurusan. Saya lihat saya lurusan. Tiba-tiba dia nabrak pohon. Ya. Itu yang masih selamat.
Yang terakhir kan yang mobil tuh sampai lurus terus tuh di daerah situ gitu. Nah itu jadi emang daerah-daerah Taman Sari itu historikalnya emang tempat zaman Belanda kan, dari situ banyak sekali ya Teh Putri ya gitu. Jadi anak urban, nanti di segmen terakhir Teh Putri bakal bercerita lagi. Jadi buat kamu anak urban, Roni tidak bosan-bosannya selalu mengingatkan jangan lupa untuk nonton kami di www.urbanradio1063fm.com, atau kalian bisa nanti yang ketinggalan nih ceritanya langsung aja di subscribe di Cerita Urban. Nanti Roni bakal kembali lagi di segmen terakhir di Urban Legend. Semua tempat punya cerita. Urban Legend, semua tempat punya cerita. FM Urban Radio Visual, anak urban kembali lagi di segmen terakhir. Ini yang agak sedikit merinding sih anak urban. Jadi tadi pas lagi cut kedua, aku ngobrol sama Teh Putri, ternyata dia banyak sekali mengalami hal-hal seperti itu waktu dia mengampus. Kampusnya juga salah satunya di Taman Sari. Ternyata kampusnya tersebut dari historikal itu bekas salah satu kuburan Belanda yang dimana sekarang dijadiin kampus dan kuburannya dipindahkan. Ternyata di tempat tersebut banyak cerita yang dialami oleh Teh Putri, yang dimana urban legendnya adalah sering ada penampakan dari sosok Noni Belanda. Seperti apa ceritanya anak urban? Kita kembalikan langsung ke Teh Putri. Jadi gimana Teh Putri? Apa nih yang tadi kita obrolin, bahwasanya waktu ngampus Teh Putri mengalami hal tersebut? Jadi kita ini dulu ya, kayak backstory dulu tentang tadi si kampus tempat kuliah aku yang juga masih berlokasi di Jalan Taman Sari itu dulunya adalah kuburan Belanda. Kalau dilihat dari riwayat sejarahnya tuh dulu Bandung itu punya beberapa kompleks pemakaman. Ya. Jadi buat yang Belanda itu sebelum ada Pandu ya, sekarang Pandu sama apa sih yang di Cimahi itu yang gede itu lupa apa ya, Lui Gajah. Lui Gajah. Lui Gajah. Untuk pemakaman Belanda tuh adanya di Kebon Jahe, Ya. Pajajaran, Jalan Pajajaran. Oh iya, Pajajaran. Dan kalau yang makam untuk Tionghoanya tuh Cikadut ya, Cikadut kan sampai betul, sekarang masih banyak ya di situ yang gede-gede makamnya. Nah untuk yang pribumi dan juga Belanda tuh ada di Taman Sari juga, yang sekarang ditempati oleh sebuah kampus tempat aku kuliah di situ. Tapi karena ada pembangunan untuk pemukiman dan kawasan pendidikan, akhirnya si makamnya dipindahkan ke Pandu. Nah, jadi dari dulu mungkin teman-teman yang sekampus sama aku kayaknya udah pernah denger deh mitos tentang Noni Belanda, penampakan Noni Belanda. Jadi gak langsung aku yang mengalami, tapi mendengar dari teman dekat gitu, teman yang memang cukup dekat. Dia itu memang apa ya, semacam anak himpunan dulu tuh, anak-anak himpunan yang Bang Roni ngalamin gak sih dulu waktu kuliah? Sekarang kuliah tuh udah berapa puluh tahun yang lalu ya Roni? Iya sih, kalau waktu zaman kampus kan kita sering nongkrong ya. Iya. Kalau misalkan suka nongkrong di kalau aku sering sih di Taman Sari, salah satunya suka di BEM. Iya, Sekre ya di BEM. Terus masih Taman Sari juga sering nongkrong di Lisma tuh. Sering nongkrong. Ya emang kan anak kampus gitu ya. Iya, jadi mereka tuh aktivitinya sampai malam di kampus, ya entah ngerjain tugas, nongkrong atau segala macam yang di sekre-sekre gitulah. Nah, dia tuh kalau nggak salah sampai hampir tengah malam, di sekre. Terus sebenarnya di wilayah sekre itu tuh ada toilet ya, jadi
ceritanya dia itu mau ke toilet, tapi ternyata pada saat itu toilet yang di dekat sekre itu nggak ada air atau apa gitu, pokoknya nggak bisa dipakai. Akhirnya itu dia ke toilet yang ada di lantai 2. Nah, ketika mau jalan ke lantai 2, kita akan melewati satu cermin besar. Ada cermin besar setinggi badan, saat kayaknya lebih dari badan aku sih. Badan aku cuma semampai sekali kan ini badan aku. Pokoknya cukup tinggi si cerminnya. Ketika lewat situ tuh dia melihat ada sekelebat bayangan, tapi kalau dilihat dari siluetnya tuh nggak seperti kalau orang kita kan gimana sih pakai outfitnya, pakaiannya. Ini tuh kayak dia semacam pakai gaun, terus ada rambutnya yang agak lebat terus agak panjang kayak gitu. Ya nggak terlalu jelas, tapi kalau misalnya dilihat dari siluetnya sih kemungkinan si Noni yang berseliweran dibicarakan itu. Males banget ya ada cermin. Kayak aduh, malam-malam ketemu yang cantik tapi Beda. Bolehnya ya, beda. Gitu. Sama ada juga cerita ini tuh kalau sebelumnya kan kejadiannya di malam hari. Kalau ini tuh bahkan malam juga belum, masih sore. Habis asar. Kalau ini ceritanya ada di musola di fakultas aku saat itu. Jadi ada kayak musola kecil, tempat untuk ya aktivitas akademika. Kalau misalnya emang ada masjid sih, tapi masjidnya agak jauh ya. Jadi kalau dari fakultas ke masjid itu ya agak jalan dulu dikit. Teman aku nih sholat asar, tapi kayaknya sholat asarnya udah agak telat ya. Udah jam 5 ke atas gitu. Dekati maghrib lah. Dekat maghrib lah ya. Nah, si musolanya saat itu memang nggak terlalu besar ya, hanya cukup untuk 2 orang gitu. Jadi satu depan untuk imam, belakang makmum. Lalu dia tuh sholat Allahu Akbar gitu. Rakaat pertama, terus tiba-tiba ada yang nepuk dari belakang. Kan mikirnya merinding anak kurban nih. Oh mungkin ada yang mau masbuk ya, mau ikut sholat jemaah gitu. Dikencengin lah si bacaan sholatnya. Dikencengin apa segala macam, udah begitu rakaat terakhir tahiyat. Kan setelah tahiyat salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari sebelum tahiyat itu jadi dari sudut mata kan kalau misalnya kita ngimamin, saya belum pernah ngimamin ya. Soalnya diimamin. Cuma kan kalau misalnya ada orang di belakang kita kan terlihat dari sudut mata. Dia bilang aku melihat ada kayak orang pakai mukena aja gitu. Pakai mukena putih gitu kan. Dan emang kerasa dia pok ditepuk. Nah, pas lagi salam ternyata enggak ada. Padahal sebelumnya tuh kerasa lah ya. Aja, kerasa ada yang nepuk, terus kerasa ada yang mengikuti gerakan sholatnya gitu. Apalagi refleks aja kalau gitu. Sebagai imam kan ditepuk ya udah langsung suaranya dikerasin kan. Apalagi posisinya itu musolanya memang nggak terlalu gede kan. Musolanya tuh cuma hanya muat 2 orang gitu. Pasti kalau misalnya ada yang masuk atau ada yang activity di situ pasti kerasa dong. Itu perasaannya gimana gitu. ya? Ya udah sholat langsung ngabrit lagi dia. Kayak karena itu bukan di malam hari dan settingnya tuh kita lagi ibadah gitu. Iya. Cuma ada mungkin ya positifnya yaitu ya jin muslim kali ya yang mau ikut muslim. gitu. Iya. Tapi kan tapi tetap aja ya buat ya meskipun katanya kan kita tuh makhluk yang paling sempurna ya, nggak usah takut. Tapi kan sebenarnya bukan takut sih, lebih ke kaget kali ya. Kaget. Tiba-tiba hal-hal yang seperti itu ada di sekitar kita, meskipun ya kita juga mengimani ya Teh Putri masalah hal-hal yang kayak gitu. Tapi kan nggak kebayang ya waktu ya saya aja sebagai imam kadang-kadang kan suka ngimamin, nggak kebayang kan kalau pas lagi sholat sendiri terus ada yang nepuk ya pasti suaranya dikerasin. Terus pas udah beres lihat ke belakang nggak ada. Serem sih anak kurban. Nggak kebayang nih, merinding nih, benar merinding nih karena ini hubungan kalau masalah ibadah tuh gimana gitu ya Teh Put ya. Ya, apalagi kalau misalnya ibadah kan berarti kita itu settingnya mau berdoa, berdoa kan diri gitu antara kepada Tuhan. Hati kita sama yang di atas. Iya, tapi ternyata malah ada yang ganggu gitu. Ya mungkin ya balik lagi ya memang ada dunianya masing-masing atau
Ya balik lagi, mungkin dia juga mau ikut beribadah gitu kan. Mhm. Cuma ya kita sebagai manusia biasa gitu, ya pasti adalah reuas mun ceuk Iya Sunda mah. sih, reuas itu ya. Luar biasa sekali anak urban, agak sedikit merinding nih cerita-cerita karena jujur li, saya emang suka sama bangunan Belanda Teh Putri. Tapi kalau untuk pengalaman pribadi saya waktu saya kerja di radio itu, tapi ya kalau ngalamin hal-hal yang seperti Teh Putri kayaknya nggak kebayang deh. Maksudnya nggak kebayangnya bisa ya gitu seperti cerita-cerita ada noni Belanda, terus Teh Putri tengah malam waktunya pulang tiba-tiba ada suara batuk. Ya kalau cowok sih kan masih bisa tahan diri ya. Kan kalau perempuan kan Ya kaget kalau ya. menurut seseorang pujangga kan rapuh ya. Aduh, kalau itu beda ya Beda rapuhnya ya, ya. beda ya, beda ya. Beda. Terus apa ya? Jadi intinya sih dari semua cerita dari Teh Putri ini banyak sekali yang kita ambil. Bahwasanya anak urban jadi buat kamu nih yang tadi Teh Putri ceritain jangan sampai apa ya? Ya jangan sampai disebut takut wajar lah manusiawi ya. Tapi kalau misalkan kitanya terus mengikuti rasa takut tidak akan ada habisnya ya. Ya, Jadi terus-terus saja takut. Kan katanya semakin kita takut mereka tuh makin senang kan. Energi di mereka tuh semakin ya jadi semakin kuat. katanya kalau misalnya ya ada apa ya, ada kekuatan energi ketika misalnya kita takut tuh kan frekuensi energi kita tuh melemah. Nah, makhluk-makhluk seperti itu menyukai orang-orang yang katakanlah lemah, makanya ada yang kejadian entah itu ketempelan atau apa gitu, Iya, karena iya. kondisi dia, energi dia, hati dia frekuensinya sedang lemah gitu. Makanya kayak ya tadi kayak aku bilang sih, aku mengimani, percaya bahwa ya Allah tuh menciptakan Ya, kita ya, di berbagai ya, dunianya, ya. dinamikanya sendiri. Jadi ya masing-masing saling menghormati aja sih Saling gitu. menghormati, saling Iya, menghargai ya. jangan muncak bahasa Sunda mah ulah sompral. Ulah sompral. Kalau misalnya memang kebetulan ada di tempat-tempat yang punya Historical, historical betul. gitu, atau tempat yang memang sudah lama ada gitu. Ya punten-punten aja lah, punten, kami tidak bermaksud mengganggu. Ya, ya. Abi mangiring ngaliwat Milarian Artos. Milarian Artos gitu. Oke, anak urban trik. Sekali lagi terima kasih Teh Putri Terima kasih atas juga, kunjungannya Bang Roni, dan udah mengundang. mau bercerita di Urban Legend. Mudah-mudahan di tempat kerjanya tidak terjadi hal-hal seperti gitu lagi ya. Amin. Mudah-mudahan betah kerja di situ ya. Doakan saya naik gaji ya. Itu hal yang sangat ditunggu-tunggu. Oke, anak urban tentunya masih di Urban Legend di malam Jumat ini, bahwasanya buat kamu yang semua cerita-cerita yang barusan Teh Putri ceritakan itu balik lagi ke diri kamu, mau percaya atau tidak itu hanya kepercayaan kamu sendiri anak urban. Jadi buat anak urban yang mempunyai cerita apapun itu di suatu tempat, boleh kalian kirimkan sinopsisnya di DM di Urban Radio atau bisa melalui WhatsApp Urban Radio. Dan buat kamu juga yang merasa ketinggalan nih cerita Teh Putri di salah satu kampus di Taman Sari, boleh langsung kunjungi di YouTube di Cerita Urban. Roni pamit undur diri. Jangan lupa untuk selalu menyaksikan Urban Legend di malam Jumat minggu depan dengan narasumber dan cerita yang begitu luar biasa. Dan sekali lagi buat kamu jangan lupa untuk selalu mendengarkan 106,3 FM Urban Radio dengan program-program dan cerita yang begitu luar biasa. Roni pamit undur diri sekali lagi. Terima kasih buat operator saya yang sekarang lagi ketempelan. Itu adalah Kiki. Terima kasih buat scriptwriter saya juga Gita, dan terima kasih buat produser terbaik saya Sabil Salsabila yang tentunya malam hari ini sudah menemani di malam Jumat di Urban Legend. Sekali lagi
Roni pamit undur diri. Selamat malam Jumat dengan Urban Legend, semua tempat punya cerita. Tak semua tempat bersejarah menyimpan keindahan. Ada kalanya tempat tersebut menyimpan sesuatu yang tak terlihat tapi terasa. Urban Legend, semua tempat punya cerita.